الواجبات والحقوق المشتركة. Ayen icerken argaz d tmeṭṭut. Les devoirs neɣ les droits. Wigad-agi مشتركة. Lḥeqq amezwaru, awal n tagi, yenna-t-id Ṛebbi di Lqur'an Lkarim, في سورة البقرة، الآية 228, yenna-d: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. Llant les droits, llant les devoirs. Wi d-yennan awal-agi d Ṛebbi, di Surat Lbaqara, l'aya 228. Tura nebdu lwaǧeb neɣ lḥeqq amezwaru. Xaṭer ama d-iniɣ lḥeqq neɣ lwajib lmuctarak, maɛnetha, ama d argaz, ama d tameṭṭut, ilaq ad xedmen. Amezwaru yesɛa lahemmiya tameqqrant, حسن المعاشرة, neɣ حسن العشرة. Ṭayeb a sidi. Llan kra n yimdanen, ama d argaz ama d tameṭṭut, bac ad iliɣ honnête, terre à terre. Llant tlawin teṭṭalab kan lḥeqquq-is, tettu lḥeqquq n wergaz-is. Daɣ llan yergazen ṭṭalaben kan lḥeqquq-nsen, ttun lḥeqquq n tmeṭṭut-nsen, n tlawin-nsen. C'est faux. Alors wagi, واجب مشترك, c'est-à-dire, netta ad ittcetki, akini, kini, mi d-uɣaleɣ tameddit, ur yettqabal ara lemqabla yelhan, ulac awal ẓidan, ulac taḍsa yelhan, ulac ya Laṭif, mi d-usiɣ tameddit, ccɣel la douane, awi-d lekwaɣeḍ-ik, acu d-tewwiḍ, acu n teǧǧiḍ, terwi fell-ak, ad ittcetki. Neɣ ad d-taweḍ tameṭṭut daɣ ad tettcetki. Walakin tagi, واجب وحق مشترك. واجب وحق مشترك. Ṛebbi di Lqur'an في سورة الروم, l'aya 21, yenna-d: ومن آياته. Tagi parmi les signes. Bac ad nweḥḥed Ṛebbi subḥanu: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. تعبير في غاية العمق والدقة. لتسكنوا إليها. Am akken d tanezduɣt, تفيد معنى الطمأنينة، السكينة، راحة البال، إلى آخره. Yakk lmaɛani-agi, yewwi-tent-id Ṛebbi mi d-yenna: لتسكنوا إليها وجعل بينكم, illa yexdem Ṛebbi gar-awen, مودة ورحمة. Lmawadda d ṛṛeḥma, akken i ddukulent. Attention! Ddunit tesɛa les surprises, ay ilmeẓyen. Ass-agi tjewjem d ijdiden ukada, ɛamayen, 4, 10 snin, mazal-iken meẓẓiyit. Mazal temɣer ar zdat. Daɣ ddunit tesɛa les surprises, balak ad yili lehlak, ad tili lexsara, argaz-nni tuɣ tmeṭṭut d amerkanti, teɣli seg-s ddunit yuɣal d lfaqir, tameṭṭut-nni labas biha tuɣal tehlek tuḍan, si sbiṭar ar wayeḍ, si lmeḥna ɣer tayeḍ. Ddunit tesɛa lmufaǧaat. Lidalik Ṛebbi subḥanu yenna-d, mačči kan lmawadda, lmaḥebba, ṛṛeḥma. Anda tella ṛṛeḥma? I ma ulac ṛṛeḥma? A madame, tehlek kan dɣa tger-itt s imawlan-is. Ass amezwaru, ay axeṣṣar-iw, déjà aggur amezwaru tebdiḍ lehlakat. Ad zedɣeɣ daxel n sbiṭar. Retour à l'envoyeur. Uɣal s axxam n baba. Ur zmireɣ. Muckila, ma tɣab ṛṛeḥma, ma tɣab ṛṛeḥma, ay yeḍru uxeṣṣar. Lidalik l'aya tenna-d: وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Wigad yessexdamen allaɣ-nsen, wigad yettxemmimen. حسن العشرة. Tesɛa daɣ les repères daxel d imecṭaḥ. Tamezwarut, الكلمة الطيبة, awal ẓiḍen. Awal wellah baṭel, baṭel. Ur t-id-taɣeḍ si tḥanut, wala si le grossiste, wala d awal baṭel. الكلمة الطيبة, ama si lǧiha-s, ama yeɛni les deux parties. C'est réciproque, gar-asen i sin. Xaṭer am akken nekkni nebɣa awal ẓiḍen, nitenti daɣ bɣant awal ẓiḍen. Ɛla balek d awal yezmer ad k-yefk lqewwa, ad k-id-itrwi. Am akken d-nniɣ ders min durs iɛeddan, ṣṣbeḥ ad teffɣeḍ kan, ad k-tini argaz, ruḥ ttkel ɣef Ṛebbi, ur ttaggad, ad k-iḥfeḍ Ṛebbi, kra n ddeɛwet lxir, ma ca Allah. Tagi ad k-tefk l'énergie, Allah ibarek. Ass kamel tettaḍsaḍ, tferḥeḍ ukada. I ma teffɣeḍ kan tenna-yak wekkleɣ-ak a Ṛebbi, awer d-uɣaleḍ ncallah. Ncallah ala aḍar i k-yewwin. Ad d-iniɣ amek nhedder, aql-aɣ i tmurt-nneɣ, ur d-qqareɣ ara ayen ulac, d ayen i yellan. I leɛnaya n Ṛebbi, acu lkuraj i k-d-yewwin? Tura ma tesɛiḍ lkuraj, ça va, ma ur tesɛiḍ ara, ula keččini daɣ, hakda, donnant donnant. Ihemmala, tameddit ma ufiɣ-kem-id, ila axir, ila axir. S wawal tzemreḍ ad tebnuḍ am akken tzemreḍ ad thuddeḍ. Daɣ, mi d-nniɣ ɣef lkalima ṭṭayyiba, ila daɣ wayen nniḍen, lmuɛamala lḥasana. Illa kra n yemdanen, ma d irgazen ma d tilawin, kul ḥaǧa s les gestes, kul ḥaǧa s isuɣan, s leɛyaḍ, s yir meslay, ila axirih, mkul ḥaǧa. Ula d imeslayen d télégramme. Awi-d, ffeɣ, war ma teffɣeḍ, télégramme, téléx. Neɣ wiyaḍ tura civilisés s SMS. Ula ma teffeɣ, mačči ad tessiwer argaz-is, akken d-yenna Rebbi d nnbi, ccreɛ, jamais. Rebbi d: وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية إلى آخره. Awa k-tini xaṭi. Aql-aɣ, alors a sidi, k-tini aql-aɣ 2008, ddeɛwa civilisée, a sidi n baba, mačči ad k-cawreɣ, ila axirih. Kul yiwen ḍebber aqerru-s, la liberté, fraternité, l'égalité, lḥaṣul. Ma tesɛiḍ ẓẓher, i d-tceggeɛ SMS. Ma tessneḍ ad teɣreḍ, Allah ibarek, ma ulac terwi fell-ak. Daɣ, التسامح عند الهفوات. Tura tudert-agi, lḥayat zzewǧiya, aytmaten, llant lmacakil. Adɣa mačči daymen d ayen yelhan. Tikwal ad yelɛewj sya neɣ sya, ilaq ad yili cwiya ssmaḥ. Aw ma ulac ssmaḥ, dɣa ad uxeṣṣar. Tura ma nesteqsi imɣaren, smeḥt-iyi a les jeunes, nekk ḥemmleɣ imɣaren aṭas. Alors imɣaren, zik yerna zzwaǧ-nwen à peu près kan, s nniya, nniya terbeḥ, nniya terbeḥ. Walakin efk-as Rebbi lbaraka. Ad ɛacen 40, 50 sna, normal. Alors, d acu? Ya axi, zeɛma teɣram, zeɛma tfehmem, smeḥt-iyi a les jeunes. Walakin yella wayen ixuṣṣen. U ma yella teṭṭfem di tneslemt, rnut-as tajaddit, rnu-as lḥaḍara, le civisme yelhan, mačči le civisme ihuddun, ya sseɛd-nwen, tout va bien. Aywa a sidi. Illa wayen nniḍen daɣ di ḥusn ɛicra, الحوار عند النزاع, le dialogue, communication. Tamsalt n wawal, mačči akk imdanen sɛan-tt. Llan wiyaḍ, wellah ma yesɛa akk awal. Qqaren-ak s teqbaylit, iɣil yezwar iles, yessexdam iɣil, la violence. Am kul ḥaǧa, aya, ad teṭṭef ɣur-m, alma tt-id-yerra lḥiḍ. Neɣ tikwal, même tigad-agi la ɣ-ssivizen, tikwal la ɣ-kkatent. Teffeɣ-d la mode tajdiṭ, tigad yekkaten irgazen. Alors, a jmaɛet lxir, semmeḥt-iyi, Sidi Rebbi, Nnbi صلى الله عليه وسلم, yakk ṣṣuḥaba weṣṣan-d fi lḥiwar. لذلك qqaren lɛuqala: إذا لم يكن الحوار تحقق الدمار. Imma le dialogue, ma ulac le dialogue, ad yeḍru uxeṣṣar. Illa wayen d ḥusn lɛicra, وهو الاحترام والتقدير. Les sociologues, ɛulama lijtimaɛ, nnan-d ulac acu yeḥwaǧ umdan am leqder. Tagi akk di kulci, mačči kan daxel n uxxam, leqder. Alors, ma yella tefkiḍ leqder, ad k-d-yuɣal leqder. Leqder-agi yelha, ama di berra, gar lǧiran, di lḥuma, di ttjara, di mkul makan, yelha leqder. U daxel lḥayat zzewǧiya, daɣ yelha leqder. Ma argaz yettqadar tameṭṭut-is, yettḥtaram-is, yefka-yas azal-is, c'est réciproque, daɣ nettat ad tqader, ad teḥtarem, ad s-tefk azal-is. Wellah ad ɛicen tudert n lehna, alamma wwḍen gar ifassen n Rebbi. Ma ulac leqder, ay yeḍru uxeṣṣar. Wagi, lwajib lmuctarak. Lwajib wis sin, التعاون بين الزوجين والتشاور في تسيير شؤون الأسرة. Nniɣ dagi sin imeslayen, taɛawun akked tacawur, sdukleɣ-ten, akken i ddukulen. Ayen? Xaṭer taɛawun wagi مبدأ إسلامي. Sidi Rebbi Lqur'an fi awa'il surat Lmaida, yenna-d: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Tagi générale et abstraite, l'aya-agi, عامة ومجردة. Nettɛawanu جميعا، والتعاون مطلوب، meṭlub ger twacult, di twacult neɣ ger urgaz d tmeṭṭut, ilaq ad mɛawanen, xaṭer yiwen ur yezmir ad yebnu axxam weḥd-s. C'est mustaḥil. C'est pour ça Leqbayel zik mi qqaren deg wawal icekkit, Allah ibarek, ɣas nniɣ-d acḥal iberdan s-d-ɛiwdeɣ, ini-as argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Tagi d agerruj. Alors, ger-it di lmizan, tafeḍ wellah ar igerrez. Iqbel-it ccreɛ, u iqbel-it ṭṭbeɛ, iqbel-it leɛqel, argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Argaz itteffeɣ, issawaḍ-d, issekcam-d, tameṭṭut d tamda ad teḥrez. Mu teḥrez ara tmeṭṭut, axxam-nni ad iruḥ, axxam-nni ad irab, ad yeɣli. C'est pour ça daɣen nnan di lemtel wayeḍ, tameṭṭut iḥerzen tif tayuga ikerzen. Zik ttaken lemtel s tyuga, mačči s utraktur am tura, neɣ s ukamyun, neɣ acu, xaṭer zik tayuga, win ikesben tayuga, d lmuḥal ad t-iṭṭef laẓ, neɣ ad yeɣli uxxam-is. La richesse, tayuga, ad yekrez, u ad yawi nneɛma, u axxam yeɛmer. Alors, akka i d lmeɛna n tmeṭṭut. Teẓram zik aytmaten, ur ɣrin ara aṭas ccreɛ, neɣ Leqran, neɣ ssunna, c'est rare, qlil. Walakin ayen i sen-d-ṣerḥen ccyax, nitni ad t-fehmen, u ad t-id-sfehmen d isefra, neɣ d lemtul, neɣ d lemɛani. Ṭayyeb, ila lmebda waḥed axer, اللي هو الشورى، مبدأ الشورى. Sidi Ṛebbi Leqran Lkarim yenna-d: "وأمرهم شورى بينهم". Daɣ l'aya-agi, générale et abstraite. Ama deg wayen yeɛnan ccu'un ssiyasa u lḥukm, ha Ṛebbi yenna-d: "وأمرهم شورى بينهم". Ama d ayen yeɛnan, yeɛni icriken, ad xedmen kif kif, ilaq ad ttemcawaren, mulac ttjara-nsen ad texṣer, wa kadalika di la vie conjugale, gar urgaz d tmeṭṭut, ilaq ad yili ccura gar-asen. Ttemcawaren, mačči d lɛib ma tameṭṭut-ik tefka-ak-d ṛṛay yelhan, ur s-qqar ara zeɛma kečč d tirrugza, a si nekk wellah walu. Wellah ma cawreɣ-tt. Zeɛma tameṭṭut ya ɛaǧaba ad d-tefk ṛṛay yelhan. Ur ḥeqqer ara tameṭṭut, balak ad d-tefk ṛṛay xir n ṛṛay-ik keččini. Anda i d-yusa lxir d winna. Mačči mebla akken ur iṣeḥḥa ara, ur yesɛi ḥetta d lǧedra, wala d laṣel. Yenna-ak cawer-itent, walakin ur ttaɣ ara awal-nsent. Awal-agi, d Ṛebbi, la nnbi, la waḥed axer. Ulac. D awal ur yesɛi ḥetta d lmeɛna, ur yesɛi ḥetta d aẓar. مبدأ الشورى، وأمرهم شورى بينهم. Tis tlata, الواجب والحق المشترك، حرمة المصاهرة. Wagi مسألة فقهية. تثبت الحرمة بعد إبرام عقد الزواج لكل طرف تجاه محارم الآخر. Yeɛni, mi xedmen l'acte de mariage, argaz, matalan, memnuɛ fell-as ad yaɣ yemma-s n tmeṭṭut-is d taḍeggalt-is, neɣ weltma-s n tmeṭṭut-is, attan d taḍeggalt ula d nettat, d weltma-s n tmeṭṭut-is, sauf ma yella temmut. Ma temmut, naɛam, tameṭṭut tamezwarut ad d-yerr weltma-s. Mulac xaṭi, ur yesɛi ara lḥeqq ad isdukkel snat yessetmatin deg yiwen n wexxam. Hata, daɣ kif kif, c'est réciproque, daɣ ayen d-nniɣ ɣef urgaz, ad t-id-iniɣ ɣef tmeṭṭut, kif kif. Tagi مسألة فقهية. Wis rebɛa, احترام كل طرف لوالدي الآخر. Ay atmaten, parmi uguren i nesɛa, nesɛa-ten di twacult-nneɣ, ad tafeḍ argaz, ɣas ad iqader tameṭṭut-is, walakin imawlan n tmeṭṭut-is walu, iḍewlan. Lukan ad s-tini ay argaz, tameṭṭut, yemma ay tẓur tameddit-agi, ad s-tini jamais ad kecmeɣ s axxam. Yella lxilaf. هناك نزاع تاريخي. Yiwen conflit di ttarix. Yeɛni, gar tameṭṭut akked tislit akked temɣart. Tikwal tislatin, mi xedment assemblée générale, ad nnejmaɛent. L'ordre du jour d timɣarin, yak akka. Ha, sɛiɣ yiwet n temɣart, ya Laṭif, d ǧahennama. إلى آخره. Daɣ tikwal n temɣarin, mi nnejmaɛent, l'ordre du jour-nsent daɣ d tislatin. Wagi نزاع قديم. Le conflit-agi d aqdim aṭas, walakin ccreɛ-nneɣ ur d-yenni ara akka. Tagi d ayen yellan di tmetti-nneɣ, di lmujtamaɛ-nneɣ, walakin ccreɛ ur t-id-yenni ara. Belɛeks, yenna-d ilaq tameṭṭut ad tqader imawlan n wergaz, xaṭer d nitni i d lǧedra, d nitni i d laṣel n wergaz-agi-ines, baba-s n warraw-is, c'est réciproque, daɣ netta kif kif, ur ilaq ara ad yeḥqer imawlan n tmeṭṭut-is, iḍewlan-is, neɣ ad ten-id-yebder s yir meslay. Mi d-yebder imawlan, llant tlawin, ad s-tini i wergaz-is, nekkini ḥqer-iyi, semḥeɣ-ak. Ini-yi-d yir meslay, semḥeɣ-ak, mais attention, eǧǧ lwaldin-iw tranquille. Timsal-agi, aytmaten, مسائل شرعية, nekkni ad neḥmed Rebbi, ad t-necker, imi ddin-nneɣ yenǧer-aɣ-d abrid. Mačči alamma neɣra la sociologie, neɣ la psychologie, neɣ alamma neɣra di ccreɛ-nneɣ, timsal-agi ibeggen-itent-id waḍḥa. Aneggaru, الواجب والحق الأخير, d acu-t? Ad d-meslayeɣ ciṭṭaḥ f ayen yeɛnan حق التوارث. Wagi حق مشترك، واجب مشترك. D acu lmeɛna-is? Lmeɛna-is, wagi, في الحقيقة هو تطبيق لمبدأ آخر، هو استقلالية الذمة المالية. Argaz d tmeṭṭut sɛan, kul yiwen yesɛa ddemma-ines lmaliya. C'est-à-dire, argaz ma yella yemmut walu kan بعد عقد الزواج. Smeḥt-iyi, ma yella argaz yeɣra lfatiḥa akked tmeṭṭut qbel tameɣra, wagi umi qqaren بعد العقد وقبل الدخول. Xedmen lfatiḥa, ruḥen la piscine, xedmen leɛqed-nsen normal. Après, qbel tameɣra, iqedder Rebbi subḥanu yemmut wergaz-nni. Dagi nekkni di leɛwayed-nneɣ, tameṭṭut-agi lukan ad teḍleb lḥeqq-is di trika, Terwi fell-as. Ad as-nini, ad as-nexdem ṭṭira. U ṭṭira d leḥram, ah. Ad as-nini, ad ternuḍ ad teldiḍ imi-m, teččiḍ aqerru n mmi-tneɣ, qbel ad d-awḍeḍ, u ad ternuḍ ad twerteḍ. Awal-agi yella, yiwen ur yezmir ad t-yenker. Walakin ad d-iniɣ ala. Ccreɛ yenna, mačči netta i yeččan aqerru-s. Lmut deg ufus n Ṛebbi tella. Yak akka, Ṛebbi yenna-d: "ولكل أجل كتاب". Ad nuɣal f lmirat. Alors ccreɛ yenna-d, ulama yemmut urgaz, neɣ ad temmet tmeṭṭut, mačči dɣa lmut ad truḥ daymen s irgazen, ha? A win yemmuten après lfatiḥa, qbel tameɣra, wayeḍ ad yewret.